Tongthou aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma mai ya phaiphi ou. Tini yo khe sal 28ma August, boisai sini 26ma chung souhphai thanngphi ha. Nrao joto kraoh kaham khe tongpai khna hima choung ou, je houhha tang ye chánaima rao le, mai ra yama, mai buatma somoi pho no adan khe le ongsa ye thanng ha ba ou. Tini social media khaoh rao bai gbang YouTube rao nai pho no somoi kroilai khnaima choung ou. Aro mai tini nrao joto bai khe salai ye khna ni hing ye ma phaimo le bo se. Bo le chini Bru ni kautma ya, are pho chini purthimbi yo ongphaimo ma no hing sna, lip khe ongmo ma, ongbai ye joto bai khe sai nalai nai hing ye tini ma phai mi se, abo le tma hing sing khe, tai skal wo bo miya khe miya saha kaha, sa 26ma wo, Nepal wo ongmo ma ni kautma bangmo sing brouh le sipai ou je Hindi, English mchi ye nai tongnai rao le nrao brekhe ong thanng pho no si khna. Abo no tini sa 28ma ni bsing yo le bsa kthoi mang le mehphi ha la, brekhe ongphi tha lai hingmo ma no, nrao joto bai khe taoh waiha, kta khe ye update rimchu phi mi sei, aro bo ye je, abo ni khupor no si ya kho, nuh ya kho ong tongnai rao pho no tongmai ou hingma choung ou. Aro bo ye tini taoh waiha nrao bai khe sasamlai nai hingma choung ou, abo khe tma hing sing khe, miya khe sa 26ma wo Kosi River hing yagphi ou bo, Nepal bai China border bo toisa keha tong ou, toisa no hing phi sna toi to thaih ya, aboro wo tong ou. Abo se askasa khe toi tokhlai phai mi, brekhe to mi sing khe, minute 30 yo se feet 27 se hing sna. 30 minute ni bsing yo se 27 feet chumo khe ye askasa man toi lomkhlai ye batha phaing khe ongkhlai phai mi. Keha pho khaih pho khaihsla ruh phai mai si ya, youhmai ya song ha, pa ha nouh huh lama kuhma sring khe maikhlai thanng mi. Aboro wo, joma wo tini jora wo, ong khe miya jora wo khe ba le brouh kthoi, khrouh 359, miya jora wo brouh kthoi mehphi ou, abo dei khe ye, foreign ni bo India ni, India ni phi sna, Nepal ni phathar wo tre ha khong 30, 33 countries ni ching yo pho, Nepal wo thanng ye berai naima, tma khe naima, tma khe naima, aboro wo maising ya naima pho, joma wo khrouh rza ba, rza douhtui, khrouh rza douhtui, taoh wo kma ye tong ou, bro thanng si ya khe ye foreign ni aro Nepal wo thanngnai rao pho no aboro maising ya pai ye thanng mi. Abo dei khe ye, tini jora wo khe ba le, tini jora wo kthoi mang mehmo khe ba le, khrouh 497. Khrouh hamphang ye kurtham chi kaya, khrouh 469, 469, tini taoh khe taoh wo ang bo sa tong phuh ni jora wo, brouh kthoi mai ha, abo dei khe ye, khrouh saisa thaoh ya, taoh wo kma ye tong khou. Abo kma ye tongnai rao ba kthang de, kthang khe de baihkhouh no samai ya, kthoi khe de baihkhouh no pho samai ya, abo rao pho abo dei khe ye, ong ye tong ou, betha khe lip ongmo, abo dei khe yakkhrai pho joma wo keskuh, kechiskuh, 19 bridge, bo yakkhrai tui bai, yakkhrai baihsohma ri yagmo pho, yakkhrai kechiskuh sring nosto khe tui bai khe ye, sukhaohkhlai tong tham song. Abo dei khe ye, lama pho kilometer 40, 40 kilometer ni lama sring nosto ong ha, abo dei khe toi lom pai ye nouh rao nosto ong thanngmo, bagan de, tma de, building de le sametma kroi se khan song ha. Tai samo askasa man khe speed khe ongkhlai bi ye, ong thanngmo, abo sahka wo bodeima hathái kchu, Himalaya hathái se bo Nepal tongmo khe Himalayan hathái. Bodeima moing kchu, hathái kchu ongnaima rao wo le keha pho bodei khe toi lom thanngphai nai hing ye keha pho no uaingsouhmai ya, aro mo no toirkong rao wo nouh tangnai pho no betha khe bang ou. Are hing pho askasa mani ma hing nai taoh wo khe harpeih bai, toi bai, kthor mdu bai, hloung bai khe ye ma tangkhlai thanngphaimo nching ye, bom khuithe mdi khe pehkhlai thanngphai mi, mungha pho drao ya khe sring khe bukar ye taoh wo khe para manang wo, city manang wo harpeih lom yag khe buju kroi khe srahha bsing yo ong ye thanng. Bo tma jama ong ye bo ba ongphi mi hing ye, krung rao betha khe ye, salai ou, taoh jora wo samo, bo are khe so ong sei hing ye keha pho thir khe salamai ya song ha. Ada khe bo are khe saphi ou, yingdu, saikau bai khe glacier hing phi ou, yingdu kraoh khe ong tongnaima abo pehkhau ye, aboro nching ongkhlai mi se hing phi ou, ada khe ba le, hathái ni toi sa dei khe ma hathái ni toi no, ha bai hloung bai kthor mdu bai khe block sao dei khe ong tong ha. Abo block sao dei khe ong tongmo askasa toi phaing yo khe ye, baikhlai thanng se. Toi the duamo bai ye bodei khe speed ongkhlai phai mi se hing ye sanai saphi ou. Abo khe se gbangma, jan choungmo salai thanng no hingnaima mi khe abo so pehkhlai ye baikhlai phai phuh wo toi grumkhlai phai phuh wo. Keha pho boro ni ching se hing ye sisaomai nai kroi ba ye, jat jat khe salai phi ou ada. Social media rao wo, mosoma rao khe bodei khe saphi ou, chini mondri lai thanngnai yo chini chung khathoimo nouh no sao bo ye, Nepal rao sao bo ye, bodei khe brao sahka Isor gingsa baoh khe am se. Abo dei khe ye jat jat no ha, je jan choungmo ma salai ye thanng song ha. Bodei khe ong se hing ye thik khe ye, mkoih bai nuhruh ye, bo khe ong thanng se hing ye samai nai kroi. Aro mo ye kha choung sing khe, Isor ni chumari pho no hingmai ha, Isor ni phaing se hingmai hing sna. Bodei khe ong ye thanngmo rao mnusu tongmai ha, chámai ha, sring khe choung ya bo ya rao khe ong ye, ongmo rao no nuh ye mang khe joto pho no ha ni brouh lip khe ong pai ye. Abo dei khe ha khongkhol phe chiktham ni brouh rao pho no aro USA de tre tre ja ja rao ni phainai India ni pho se, khrouh chisa le mai ha, tre khrouh rzaha kurtham khrouh sni India ni brouh pho se mai ya kho khe ong ye tong abo, chaukhlai thing yo thui de tha pho siya, kthang de ong tha pho siya. Khe ongnaima, tini jora wo are khe ong ye tong ou. Aro ba ye, boro wo bagan bokcha, nouh huh, brouh pa nosto ong ye purbe ni khe ongpai ye thanng ha. Urcha khaoh ye, khaih pho khaih ruhmai ya khe ye, brouh betha khe, thoi ye thanngmo. Nrao joto no sa ye kthari mchu phi msong ha. Aro ba ye, kha choung phi sing khe chini purthimbi hamsia ongphi thanng dong ha, tini purthimbi pho mnusu no gingsa thanngphi mdong ha hing rao pho ma choung ou. Ma mi sing khe waiha pho bodei khe ong ya ma, hathái rao wo toi lomkhlai phai nai le keha pho choung ya ma, lom ye khaihkhaoh mai ya khe ye bodei khe ong ye thanngmo rao. Tini majama ong ha samai ya, aro ba ye tini jora wo update le, bodei khe se ong ye tong ou. Taoh jora wo thoinai joma wo, khrouh 466 le mai ha, hing khe khrouh saisa tui kma ye tong kho. Abo kmanai rao le kthang khe de mai no, kthoi khe de mai no, abo le samai ya. Aro ba ye taoh pho kthoi mang are se mai gbau ye tong kho, ada khe bsa kchoha khe mai nai mai ou, yakoung kchoha khe mai nai mai ou, abo dei khe laiphang beh tongnai, bokharu beh tongnai, abo dei khe gbangma khe mai ye tong mi. Bsa jora wo kthoi mang mai no, sapai mai ya khou, aro ba ye tini jora le bo sung sing khe joto nai tong khakchang kamsao khakchang ha.